Tutorial aduk cheese buat pizza sendiri. Pertama, kalian pecahin telurnya, lalu aduk rata dengan kejunya. Aduk sampai warnanya jadi kayak gini. Kalau semuanya udah teraduk, jangan lupa ditarik kejunya. Tarik kejunya kayak gini 2-3 kali agar keju dan telurnya makin menyatu. Setelah itu ratain lagi ya biar semua kebagian. Jangan lupa dipotong juga. Habis potong sebaiknya langsung dimakan karena kejunya masih lumer banget biar rasanya makin nikmat. Nah, kalian juga cobain ya buat aduk sendiri.